Meic guayna ta thuanc riu e. Johan 16 tuang 13 khou kumna hy e: Nchumhmei Bumaengh tei guang pwkhou, nangniw ta nchumhmei khou zaylou puni. Aniu maansei kaimei khang Ravguangc lat hei kasing ntheihloumei khou duamloumei ni nai e. Nthuan thauna cross khou theiclou nimei zingbangc tei, Jisu rui kaziap guay khang Bumaengh Nthanmei kamei rui ndiu guang puni twna latryan swlou khwan the. Nchumhmei Bumaengh tei guang pwkhou, nangniw ta nchumhmei khou zaylou puni. Kalam thu kamei karana kachwn phuak khou rui ning patmei tei sa ni tu hamh e. Tiki kamei rui chumei tei kamei sa puni. Kumna thei thangc guang punimei lam khou kamei rui salou puni twna Johan tei rui sa khwan the. Bumaengh Nthanmei rui nchumhmei khou zaylou e. Mbuna Bible tuang nchumhmei ntheihloumei tei ndauhlou e. Ravguangc lat khou naimei kapwm ta kabah thay ngam pary khang aniu khou latryan swlou mak khwan sini, Jisu theilay khang kage naimei lam guay, Bumaengh paan rui kabah thay ngam puni twmei ramlum aniu khou nai nuh e. Nthuk liangmei nchumhmei guay khou tei kamei rui zaylou puni e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuaklou diu o. Thuanc ku the.